Амар мэндэ, эрхим Буряад ТВ харагшад. Би Оронго нютагай Санжажабай Жаргалма гээшэб. Мүнөөдэр танай анхаралда өөрынгөө зохёоһон шүлэгүүдэй һая һэргээгдэһэн Янгаажан дасан тухай уншахам. Янгаажан дасанһаа сууряан дуулдан байна. Этигэлэй хамбын мүнхэ нойр саха сагай эхин жэлнүүд. Ехэ гашуудал болоһониие хөөрөөһэн минии эжы. Тэрэ сагай сууряата һүнинүүд һанагдаад, мүнөөшье нюдэндэм нёлбоһо тогтуулан байна. Заахан набтар тооһотой гэрнүүд соо харанхы. Хара үүлээр бүрхөөгдэһэн үбгэ хүгшэдэй сэдьхэл. Хооһорһон зоной һандарһан үхэр малай хашаан, гансал саана холоһоо дуулдаһан нохойн уляан. Үдэр һүнигүй бадардаг зулашье үни бүхэнхэй. Сүгсэ соохи сэбэр уһаншье үни шэргэнхэй. Далгын хооһон табагшье доогуур табигданхай. Ая гангын гашуун үнэр лэ үлдэнхэй. Арад зомнай гайтай саг дабан гараа. Гэрэйнгээ оройгоор гүнзэгы һүниин тулада бурхадаа хоргодуулан, үдэр һүниеэ тоолон, хайшаншье гэхэеэ мэдэнгүй хүлеэн байгаа. Һүүдэр харанхы сонходо гэнтэ харагдаад, шаршаганаса саашаа гэшхэһэн хүлэй абяа. Һалхин мэтэ моридһоо хүнүүд буугаад, буряад хүбүүдые туугаад лэ ябаһан шууян. Гэртэһээ аалихан дуулдаһан хүнэй бархираан. Үнэшэн үлэһэн олоной зоболгын хуби заяан. Жэрысэ тугдаад, хүл шэнги харгы хэмнэн, үлдэһэн зонойнгоо хойноһоо зальбаран ябаад. Номоо уншажа ябаһан харгыдаа бэрхэшүүлые тэрэ сагта хүлеэн байгаа гү манан. Галуута нуурай үндэр дабаан дээрэ хиидэ абтаһан хүбүүднай намтартай. Янгаажан дасанһаа хүхэ зүрхэн болотор хэды жэлдэ сайгаа манай дайда. Саһан шэнгеэр бүрхөөгдэһэн номой хуудаһа гансал төөришэһэн һалхин умшан байгаа. Янгаажан дасанһаа мянган түмэн бурхадые һүүндэ суглуулан, хото абаашан ябаа. Нэгэтэ тэһэрһэнээ булта сошоод, харин дасануудые һандаргагдаһан сагай үе лэ байгаа. Дүйсэн үдэрнүүдтэ хуралай хонхын сууряан хэды жэлдэ таһарагдангүй хонходоо. Халуун наранһаа, бороонһоо хоргодоһон адуу мал халуунай үнгэрхы тэндэ хүлеэн хоргоо. Этигэлэй хамбын мүнхэ нойр саха сагай Янгаажан дасанһаа сууряан дуулдан байна. Янгаажан дасан. Сэгээн талада Оронго нютагайм олохон жэлдэ суутай байһан дээдэ үеын һайхан заншалаар Янгаажан дасамнай һэргэн дууданал. Наранай туяа алтан сасараад, субаргадай оройгоор наадан толорно. Ерэһэн зоной сэдьхэлдэ уяраад, бултанай нюдэнүүд хүхюутэй яларна. Эртэ үглөөгүүр нараяа угтан, яараһан мэтэ ажалдаа ханданад. Нютагайм дархашуул угалзаар тойруулан, ордоноо гоёожо, алтаар хушанал. Тиигээд танда «Наһанай хүсэл» гэжэ шүлэгөө уншахам. «Наһанай хүсэл». Хэды наһанай мөөрэй эрьелдээн соо хүнэй тэнэгхэн тамые харуулна. Энэ заахан бүмбэрсэг дэлхэй соо эрьежэл наһа наһалхые үзүүлнэ. Арьяа Баала багшынгаа захяагаар ламанар номоо уншан лэ ябана. Дасан дээрэхи хонходууд хонходон, арад зоноо зальбархые дуудана. Этигэлэй хамбын бэшэгэй захяагаар арбан нүглөө дабан лэ гараарайт. Энэ сагай түргэниие үзэнгөө, арбан һайханиие сэгнэн лэ ябаарайт. Бурханай номой түмэн хуудаһанууд соо нангин харгы үзүүлхэ бэшэгдээтэй. Буряад дайдынгаа олон дасанууд соо энэрхы һайхан гаргыт даа сэдьхэлээ. Хүндэтэ Буряад ТВ харагшад даа, энэ яаруу түргэн сагта һайн һайханиие хүсэжэ, арюун тэнюун амгалан байдалтай, зол жаргалтай һуухатнай болтогой. Би мүнөөдэр танай анхаралда өөрынгөө бэшэһэн, зохёоһон шүлэгүүдые уншаба гээшэб. Тиигээд дахяад уулзатараа баяртай.